Oke, Horas. Jadi sonari kita lagi di tubak-tubak kate. Bolo di hutan di dokoma tubak-tubakon omanon lokasi ta syuting film namangihut. Kali lang nuto do memang nah judul ni film ini. Ikuti hamu man cerita nate. Jadi bolo di soon burang duso nak keraba pas songon di hutai. Salah satu na mungkin hamu arang do perak kadongan no sumanad da songo di do sebenarnya sa sitong na bonani bago tate ima pola nagawin ba tu aki asta ber ngate ikuti ma terus video dah. Jadi omatong bonani pola mang na bagot bolo tiki geleng ibana baru bolo dung atar belgai mana muse oma bonani pola mang na bagoti bolo dung belgate sonne boy tabereng nga mulai adong terida ijuk na ima ijuk na menay gibi sapu nyom may mana boda ni baguti bolo dung belga nga mulai belga nini jala ijuk na pe horo nga ipabuti na punasate. Jadi tabereng wajo musean non bota bawana ni bagut mang napolay dung marmata iba na mang marhalto jala nunga di agati ate. Oke, jadi sonari songon hatak ko nakina guys tabereng wajo bota bona ni bagut mang napola dung belga imana songon may mana bol tabereng songon na jangan jalanunga marmati bana lagi di agati mana na mabuat aik na nagawi di bait tuak manang na gula merah. Tabereng baju satu gijangate. Jadi biasanya bolo sahalak paragat lao majaki tugijang melama buat air na mang na mabuat tuak nei kadang mungkin langsung dijaki di mana. Jadi kunarong detong tangga songonon omma tanggon na dibuat sadiri don sian bonani bulu baru dilubah gimana songonon asarong sidigi-digi nerangi omma terus dijaki satu gijang lasak ma terus satu gijang lama buat air nei. Oh, ali bolo songon ditanami lah bisa na ditarai imana mang itampung pakai bulu do ima guarna taguk mang na hiyong. Ade busuk rasa mungkin langsung di mall dapat buluan bulu na balga kan gabe olo ma ebere ba mang najirikin kan. Olo. Jadi song ni cara mabuat na just tabereng majo layon law naik tu gijang lah mabuat. Nah, amma ngang laiton nunga sa digijang ibana amma ngang nataridaan ima jereken tempat panampungan manang nama narai itu lagi. Gurang dole. Gurang dole bok. Oh, jadi boleh isong ni lengan langsung dibayar raruni nga boy langsung tayo di batang no ni. Udah yang mararo di betong. Oh, berarti tonggi do piate manis do piate. Oke le. Jadi ingat tabereng nakin nate. Mungkin meluak kalongan na sumanada nitakya do pidi bereng ibarat na batang ni pola mang na bagut atar songo ni ma. Bila kita ro tu sonon ning tempat ta lokasi syuting. Anong do tong selain bagut mang na pola long tuk susunan na musa sala malo manang narotan do raya te. Rumunan ningin na bolo di bahasa nasing. Yon nama tong mata ni pola tiki poso do bebana baru marmata nyon tabereng nyon amma mata ni pola tiki poso lang do pe matora si bana bolong matora si bana songon na birong-birong de balau baru metung dia gati di balbal di mana di payes jotong batang-batang nekan di balbal baru dikat dianggun-anggun dungan non mapultak bunga naon baru masa itap puliwana ipasobu memang na piga-piga ari baru diiris mau tegotik ya gati tasoni mana boto mulu songon nama sa di hutan nami songon do hele rasa pe isude liwat tra kurang lebih tasoni do tongate mungkin ho beda-beda na resep-resep na idorana berbeda te. Nah jadi ngakilingan tiki tabereng laite maragat tugijang membuat pola nama ngatuagi kan songon na pada hu sitoru
Jadi adang boy tabereng langsung tugijang. Kebetulan adang sa nungang na jonok. Jonok di mana mungkin hira-hira terdungdung boy mara di bereng nyon natin yon. Nom may mana tong nung diagati. Jadi manetek may mana terus buti bulodung diagati. Setiap sore manang namanugot Roma paragati diiris baru di mana dong resek nautik mang na di sana uloy bay sabun satokin baru di pasobo manetek baru matong ditarik. Kebetulan di sana dong dua nun na jonok mungkin hira-hira terdungdung duate. Ale bolos ang tong dang buita ganggu dang buita sama lo manon na po na sa yang guna magjama lang nyom bulong ni Pola manang nabagot yung marup pa kimana sing gang nyon gala biasa na uboy do di ba gabi sa pulidi iba na kan baru di payas gabi sa pulidi be mana ale mungkin bolo akka di kota-kota besar zaman sonarion gudangan sa pulidi dibuat yan lidi manang bulong ni kelapa. Ale sebenarnya jago don alana lidi na pe balga-balga pun boy tabereng lidi na se balga-balga tinggal di payas don non bulong nai baru di payas mesti dikis-kis mana di bado sudah dikat magabe jadi masapu lidi. Oke. Jadi song ni baju teh. Songon parjupat tahu cetikyon vlog ta ima di lokasi syuting di nalawahan ima band film namangi huta teh. Nang lupa na tonton hamu di channel Hu Paronang Gancang film na berikut ya teh. Mga tema dita sulit na malatya manginang oras.